We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon mga kapuso, uninan Balitang Bicolandia. Hatudmian pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalavieres. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. Nasa 32 na kaso nin dengue na irehistro sa Banuaan kan Rapu-Rapu, Albay. Albay Provincial Health Office, tulos na nagkundusir nin misting asin paglinig sa mga lugar kunsayin igwang na irehistrong kaso kanasambitan ng helang. Uyan report ni Rosine Eva. Haros na sa 32 na residente ang tinamaan ng dengue sa Islang Banuaan kan Rapu-Rapu, Albay. Huli ka ini, tulos na nagbiyahe ang grupo kan Provincial Health Office sa Banuaan asin na pag-araman na kadaklan sa mga biktima ang mga estudyante gikan sa sarong eskwelahan sa lugar. Tulos man na nagkondusir nin seek and destroy measure asin misting ang mga personahe sa mga apektadong lugar. Nanutaran man digdi ang kadakol ng mga nakatipon na tubig na posibleng digdi nagsugok ang mga namok. Medyo tumataas, may clustering pati sa ang balian na nailing miduman na sa sarong eskwelahan hali su mga kaso. So ang mga kadaklan kan mga pasyente, mga estudyante, mga high school students. Mientras tanto, sa Roma na 13 anyos ani dinalagan sa ospital sa Sorsogon, alagad binawian in buhay huli sa nasambitan ng helang. So istorya ka ito, big refer ninda sa Sorsogon, duman sila nag-agita, may harani baga doon, Preto Diaz, baga haranihan sa Rapu-Rapu. And duman ninda inagis pasyente, then sa Sorsogon Provincial Hospital. Sa ngunyan naka-aktibar naman ang Anti-Dengue Council kan barangay poblasyon, mantang liwat na pinagirumdom sa publiko ang tamang paglikay sa dengue. Nagtaumanin supply nin mga bulong asin ikipahe ang mga autoridad sa nasambitan ng lugar. Sa bilog na Albay, bako panggayong malalaan kaso kan dengue. Alagad sigon Kerempilyo, dapat maglikay manggirari ang publiko urug na ngunya na panahon ng tig-uran. Kung sa inkadalasang nagdadakol ang populasyon kan mga namok. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. 12 unit kan pampublikong jeep na biyaheng sa Linggugon, Minalabak, Naga asin vice versa. Para miyantras sa nagpundo sa pagpasada, pirang commuter apektado. Rason sa likod kan untok pasada. Aramon sa report na ini. Kasudma pa nagpasiring sa siyudad ni Naga si Nanay Maria, hale sa Kostalis na barangay kan Minalabak, Camarines Sur. Alaga day siya nakapuli, ninhulita nagpundong magpasada ang mga jeep na may biyaheng sa Linggugon, Minalabak, Naga, asin vice versa. O ngayon, di ako nakauli kasudma, tamayo biyahe. Dumang ko na araman na mayo ng autong mabiyahe. Siyempre, masakit man baga na daisin na magbiyarahit. Ang commuter man na si Randy, naabutan ka news team na 12 oras nang nagahalat nin biyahe sa terminal na inikan jeep pasiring sa Linggugon. Nagulat nga, kasi nung isang araw mayroon pa eh. Di, ngayon wala na, wala na magagawa kung nag-walk out sila. Eh, ganun talaga, siguro nagpapadagdag sila ng ano, pamasahik. Sigun sa mga tsuper na nakaulay kan news team sa Southbound Integrated Terminal, kasuod maasanak at magpundong magpasada ang mga tsuper na may bahing sa Linggugon, Minalabak, Naga asin vice versa. Sigun man kay Eddie Bilen, saro sa 12 tsuper na nagbibiyahe sa nasambitan ng ruta. Ang lakdang na ini, resulta kan haros mayo na sindang na ipupuling ganar para sa saindang pamilya, punkan ipautob kan LTFRB ang bagong fare matrix. Ang dati kay anindang plete na 90 pesos, naginasa ng 50 pesos ngunyan. Aram mo po, nagdi-diesel po kaya kami mil-dos. Mil-sin, pinakahababa mi po na diesel 1,001. Umakakampo kami sa Naga, 150, dua kami. Tipid-tipid na yan, 150. O kung nagdudua kaming kakan, ta mapilang paduahon, di duang bisis kami makakan. O di, ang ano mi po, 300 na.
ay kung ang sakay may pito lang, 350 lang, o saan mo kami makumpan diesel, mangungutang na naman diman sa kakanan sa terminal. Antes magpundo sa saindang pagpasada, nagkaigwa naman in public consultation ang saindang lado kahampangan LTFRB, asin mga commuter sa saindang lugar. Ang sainda kuta ng hurot, gikan sa 90 pesos, maibabaan pamasahe dawa sa 70 pesos sana. Alagad na sunod man giraray ang fare matrix kan LTFRB na 50 pesos. Makalis ang public consultation, pigprubaran man giraray nindang magbiyahin in perang semana. Alagad na italaga subot ninda inikayang sustiniron. Kung dahil po siguro kami madagdagan, dahil po talaga kami mabrayahit, dahil talaga po kaya. Mapundo talaga. Sa presente, hasta sa Mayo pang pinal na pagurulay sa pagultanan kan sa indang lado asin kan LTFRB, day na muna mabiyay si Eddie asin mafocus na muna subot siya sa mga trabaho sa harong. Pigpurbaran man kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia na kuano ng lado kan LTFRB Bicol, alagad Mayo pa ining kasimbagan dapit sa nasambita ng isyu. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Nasorpresa ang mga bus driver sa Legazpi City Terminal makaliis magkundusir ni Nuplan Harabas, random drug testing and manlain-lain ahensya kan gobyerno. Pinanginotan ini kan Pedeya Bicol katabang ang mga opisina kan LTO, LTFRB, PNP asin LGU Legazpi City. Obhetong ang aktibidad na masyertong mayo nin driver na nagagamit nin ilegal na droga para maging salbado man ang mga biyahero. Ang mga driver nagpositibo o na nagpositibo maagi pa sa confirmatory test as in evaluation kan local rural health unit. Mientras tanto, perang pasahero man na naapektaran kaini makalis dai na mag-abot ang perang lunadan sa nasambita ng terminal. Out of 73 po ata ito na tig test, may duwa po nagpositive. So bali po sir, yung duwang nagpositive during the screening, no, i-endorse po sinda sa Anti-Drug Abuse Council tapos sa local government po nila. Sarong delivery closed van truck ang nasulo mantang nagdadalagan pa sa Taho Cantinampo sa Barangay Santa Cruz, Ligao City, Albay. Sa footage na kuakan sarong service crew kan sarong tindahan sa lugar, mahihiling ang pag-agi ka na sambita ng lunadan mantang nagkakalayo na ang irarum na parte kaini. Tulos man na nakapagresponde ang mga personahe kan BFT, alagad nagkapirang kargamento kan lunadan ang nadanyaran kan kalayo. Basado sa inisyal na investigasyon kan PNP, gikan sa Laguna ang truck asin pasiring kuta na sa Digo City, Davao del Sur para mag-deliver nin cargoes. Mayo man inakulugan sa insidente asin preparado man subuot ang kumpanya na saguton ang mga naraot na parcel. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa nasambita ng insidente. Delivery pa nga siya ng isang cargo. And then, nangyari na sumabog yung isang gulong niya. Then, magsimula doon sa may zone medical hospital. Hanggang sa nakarating dito, and then umapoy siya. Duwang college student pigtutukan in pako kan mga nagkakawat na aki sa Barangay San Felipe. Opisyalis di barangay tulos na pig-turnover sa CSWD ang mga imbeltong kakian. Uyan report ni Rosy Nieva. Pasiring kuta na sa Zone 1 kan Barangay San Felipe, Naga City, ang mga college students na sinda Kathleen asin Tudre para mag-practice nin volleyball. Alagad sa agian dang tinampo, igwang mga nagkakarawat na kaakian, hasta sa nagdulok ang saro sa mga ini asin pigtutukan sindanin patarom na sahiling kan mga ini sarong pako. Day manali kayan kan duwa na matakot urug na tada ininda aram ang pwedeng gibuhon kanasambita ng mga kaakian. Pag una pong tinutukan nila ng, nung hawak nilang patalib, is ako po. Ako po yung nag-video. Tapos, takot na po kaming dalawa kasi, syempre po, may patalib na hawak eh. Ang suggestion ko lang po, sana po may tanod po doon na parang naka-duty doon. Kasi, covered court. Tapos, wala man lang po ni kahit anong bantay or security na meron doon. Makalihis maaraman ng insidente, tulos man na kinaulay ni Kapitan Alfonso Rodriguez ang inaakan mga imbueltong kaakian. Aminado ang opisyal na daingayong naataman ang mga ini, hulitan na kulong ang ama, mantang may pigmamati man ang inaakan mga ini.
Makalihis magtugot an magurang, pigdara na muna kan opisyal an apat na kaakian sa pangangataman kan si SWD, nganing mas matutukan an mga pangangaipo kaini asin dai na maimbuelto pa sa anumang insidente. Ata wanan ta ning importansya ang pagdisiplina kan mga aki na kung pwede manikayan ang araw kainin mga pangyayari. Doon na pwedeng sabihin pa na ngaya nagkakarawat na nasa stage kang araw kayan ang mga aki, pero alagad difícil ito sa daita kaputan isip kang mga tao na pwedeng madanyara. Naima na i-report sa PNP ang nangyari. Alagad nagpagirumduman giraray ang mga otoridad sa mga magurang na bantayan ang saindang mga kaakian. Kailangan natin na i-coordinate sa kanilang parents, kausapin natin kasi kailangan nila atin na guidance. Hindi naman natin pwedeng kasuhan ang mga bata. Kaibanan si Jovel Obiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. 1,200 na personahes kan Naga City Police Office ide-deploy sa pagpuun kan bar examination na ikukundusir sa syudad puun sa aga. Uyan report ni Don Jimenez. Para masyerto ang seguridad kan examinis, representante kan Korte Suprema asin iba pang bisita sa enot na aldaw kan bar examination na ikukundusir sa aga sa syudad ni Naga, amay na ma-deploy ang Naga City Police Office kan sa indang mga personahe. Nasa 40 kapulisan ang mabantay sa Laogan University of Nueva Cáceres. Mantampo kung mas o menos, 200 man ang nilalatag sa luwas kan eskwelahan asin iba pang mga lugar. Obheto kaini na mapugulan na nanumang insidente kasabay kan apat na aldaw na pigtalaan para sa nasambitan ng eksaminasyon. Naka-ready na tayo, de-deploy na lang. Especially pag dumating yung mga bisita natin and then sa bar exams, early as possible para mas mauna ang deployment kaysa sa yung mga examinations natin. Mientras tanto, dakulang bagay man para sa lokal na gobyerno ang pagtugot na maginsaro sa mga venue kan bar examination sa nasyon, hulit na nagpapahiling sa naini na kaya kan syudad na magkapot ng dakulang aktibidad. Naglalaom man ang LGU na magiging matunino nga napat na aldaw na ini asin mayo nin anuman na mairirehistro ang insidente sa taho kan apat na aldaw na examination. Ready naman po ang satuyang incident management team na pigtriar po kang satuyang alkalde para iyo po ang mahala, particular on security, traffic, and iba pang concern. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Tatauan onra ang mga programa kan GMA Regional TV asin Synergy sa 44th Catholic Mass Media Awards. Nanggana kayang Best Digital Ad Public Service and Limitless in Musical Trilogy Brief ni Asia's Limitless star Julian San Jose. Ang GMA Synergy's Stronger Together, Buo ang Puso NCAA 97, nagtrayumpo man como Best Children and Youth Program. Mantang ang GMA Regional TV Live, ang tinawan din special citation como Best Public Service TV Program. Apara kaini nakaguno man in major awards ang Kapuso Program sa 44th Catholic Mass Media Awards. Kabali na digdi ang 24 oras, saksi, as in wish ko lang. Best Station ID man on Love Together, Hope Together Christmas Station ID kan GMA kan nakaaging taon. As in pirang radio programs kan Radio GMA. Patunay sa naini kan padagos na paghahatod din serbisyong totoo asin dekalidad na tatak Kapuso Programs kan pirang GMA Network. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. All-time high inflation rate na irehistro sa nasyon, makalihis sa 14 taon. Hulidigdi mga Bicolano nagkanya-kanya na sanang diskarte, tanganing makatipid sa saindang mga gastuson. Dugang na detalye sa report na ini. Puminakol na sa 7.7% ang inflation rate sa Pilipinas kanakaaging bulan ni Oktubre. Sigun sa Philippine Statistics Authority, ini na ang pinakahalangkaw sa loob ng 14 taon, puon kan 2008, na nakapagrehistro ang nasyon in 7.8%, mantang nasa tahaw kan global financial crisis. Katampad man kainian marikas na pagmahal kan mga barakalon sa merkado, urugnaan food products. Sigun sa Sarong Bicolanong ekonomista,
Resulta ini ka na eksperyensyang kakulangan sa mga produktong panagrikultural. Huli kan paglamasa kan bagyong paeng sa dakulang parte ka nasyon. Importation talaga yung band-aid. Kasi yan yung mabilisan. Para ka lang mag-grocery, di ba? Ang sobrang mahal ng mga nakikita mo sa sari-sari store sa paligid mo. So ang band-aid solution mo is maghanap ka muna sa ibang tindahan ng mura-mura na pagkukunan mo ng supply. Ganun din sa atin. So the government can look for supply, you know, from other countries that sell the same products, particularly food products, at much lower price. Katakod ka iniapektado naman kan pagmahal kan mga barakalon, magin ang mga sadit na negosyo, siring na sanakan kakanan na ini. Ay, tanagtirindog si Blahe mo ko. Ta, isipon-sipon mo, dating 60, 120. O si dating 50, hanggatos. O di ribong kami pagsaod, kung paano ang gigibunin. Kung dati kaya, nasa 15,000 pesos na ang budget ni Daurual daw sa pagbakalkan mga rekado sa sainda mga piglulutong panira. Ngunyan, maabot na ini sa labi 20,000 pesos. Ang resulta, pigbawasan na nindaan kada takad o serving. Nganing dawa pa paano, magkaigwasinda nindikit na ganar. Intindi unta na lang po, arog talaga ka ng negosyo. Pero ang lasa, okay, dahil nagbabago. Matay naman kan mga estudyante siring ni Troy, ang pagmahal kan mga barakalon ngunyan, kung kaya kaipuan talaga subuot na maghigot nin sinturon. Alos nagkaka na lang o permis sa harong para at least makatipid. Tapos para makaano man sa gastosan ta, ayan nga ni, pandemic pati, nagtarasan man ang presyo. Tapos iyan, kang sinabihan mo na kang magurang ko na magtipid-tipid daw sa balon ko. Kaya iyan, from 70 naging ano na lang mga 40. Mientras tanto, sa ibong kanpadagos na paglangkaw kan mga barakalon, makusa na sa rehiyon kundi magin sa enterong nasyon, kaipuhan na subuot ang doble espwerso kan gobyerno. Kailangan na talaga ngayon ng aksyon, konkretong aksyon ng pamahalaan. Hindi na to kaya ng mga simpleng parang bayanihan lang ng pagtitipid ng mga Pilipino. Kailangan na talaga dito ang tumindi at gumawa ng mga hakbang ang ating pamahalaan. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Sa laog nin duwang aldaw, limang magkakasunod na anti-illegal drug operation ang kinundusir kan mga otoridad sa manlain-lain na lugar sa siyudad ni Naga. Sa Kabilugan, nasa 3.4 million pesos ang nakumpiskar kan mga otoridad. Walong persona naman ang nagkadarakop digdi na nasangunyan. Nasa kustudiya na kan mga otoridad, mantang pigpe-preparara ang kasong isusunad kontra sa mga ini. Sigun sa Naga City Police Office, mas urog panindang papahiguton ang sa indang kampanya asin mga operasyon kontra iligal na droga tanganing matuldukan na ang mga transaksyon kaini sa syudad. Nagpagirumduman ang kapulisan sa mga taong imbuelto pa sa transaksyon kan droga na punduhon na ang sa indang mga iligal na aktibidad. Although tuloy-tuloy itong accomplishment natin, kaya natin ginagawa ito dahil ayaw natin na dadami pa or magiging rampant ang pagbebenta ng drugs dito sa Sanaga. As much as possible ay lahat ng mga possible na nagbebenta dito ay ma-stop natin. Saro sa pigtutulod ngunyan kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga na mas mapapusog pa ang kalidad kan edukasyon. Kasabay kaini ang pagsyerto na makakapagklase ang mga hovenes urug na ang mga estudyanteng nasa kolehiyo asin nasa pribadong eskwelahan. Huli sa epekto kan pandemya, dakul na mga estudyante ang naapektaran kaini, kaya target ninda na makatabang sa mga estudyante na mayo pa nin scholarship o di pa nakakaresibi nin dawa anong educational assistance gikan sa gobyerno. En kasong maaprubaran na ini kan sangguniang panlungsod, nasa 5,000 pesos per semester ang itatagama kan LGU sa kada mapipiling estudyante. Kung mga dahil nakakalaog duman sa mga existing scholarship programs kang city sa private school, pwede pong mag-folig diyo sa kategoring iniyo. So, saro po kada pamilya. Lakaw para sa kaakian, pigkundusir sa siyudad ni Naga, komo pakikisumaro sa National Children's Month Celebration. Uyaan Report.
Maugmang sinabat kan 27 barangay kan syudad ni Naga ang pagpuon kan ika 30 taon ka National Children's Month Celebration. Pigpunan ang programa sa pagi kan sarong parada na pigapod na lakaw para sa mga kaakian. Pagkatapos kan parade, dumineretso na ang mga partisipante sa venue kan programa sa JMR Coliseum. Yung advocacy is para ma-promote po yung rights ng ating mga kabataan, ng mga bata, para po ma-inform sila, para ma-empower lalo na po yung mga bata. Excited man ang mga magurang asing kaakian, huli taduwang taon na prakasar ang siling na aktibidad sa syudad huli sa pandemya. Ang pirang mga kaakian, nagsulot pa ning costume. Araw kong part kang LGBT, nakakadagdag ng confidence na ipiling ang talenta ko at piling ang hawak ko, beautiful body, to show beautiful face. Maugma po ta, after many years, nagbalik na naman pa mga arcaning event. Day man nagpahuri ang mga magurang na ini, hali sa Barangay Triangulo na nag-alaklaon pa sa saindang get up. Since Children's Month Celebration, syempre dapat may clown kasi pag may clown, nagpapasaya ng mga bata. Naka-experience makihalubilo sa maraming tao, sa mga activity. Sigun sa lokal na gobyerno kan syudad, puon pa sa dainikan month-long celebration kan sa inda mga inilatag na aktibidad para sa mga kaakian asin sa mga syudadano. Nakita naman natin yung galak, nakita natin yung katuwaan, at nakita rin natin yung pagkakaisa dito sa ating lungsod. Ito'y pinapatunayan na pag may mga celebration tayo, binibigyan natin ng halaga kung ano yung sektor na dapat bigyan ng pagkilala. Lauman kan LGU Naga na sa paagi kan siring ng mga programa, urug pang maedukar ang mga magurang kan sa indang mga responsibilidad sa indang mga aki, urug na ang pagtataong importansya sa edukasyon. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Inabol o hand loom towels saro sa mga mayor na atraksyon sa Sarong Resort sa Nabwa, Camarines Sur. Pagkakabisto sa mga lokal na produkto, dakulang oportunidad subuot para sa mga residenteng nag-aabol sa lugar. Uyan istorya ni Jessica Kalinog. Kun may makarigos, mapa-outing man iyan asin swimming, towel is definitely essential. Kun dae man nakadara nin tuwalya, no problemo. Takon sa farm resort na ini sa Barangay Inapatan, Nabwa, Camarines Sur, Kaman, mapadpad, sa front desk pa sana. Taray-taya na ang man iba-ibang klase asin kulay nin tuwalya na pwedeng pagpilian. Alagad ba ko sa naining mga ordinaryong tuwalya, kundi mga inabol o hand-loomed na mga produkto kan pirang residente sa barangay. Iguanin hand towels na 100 pesos hasta 1,000 pesos ang presyo, depende sa dakol kan babakalon. Ang mga beach o body towel man, 350 pesos kada pedaso asin 1,000 pesos naman kung tuluan ko kuanon. Nakita kasi namin nung nagsa-start pa lang kami na talagang nakakatulong siya sa mga livelihood programs around. So, andito kasi yung skill na pag-aabol, yung tawag, pag inabol or inabel sa Ilocos. And then, ang problem nila is hindi nila alam kung saan nila ibebenta yung products nila. But they need continuous salary, syempre. So parang that's where we came in. Saro sa mga paragibukan inabol sa lugar ang pamilya kan 63 anyos na si Nanay Luz Bautista. Enot sa proseso kan pag-abol ang pagpuron o ang pagkalas kan pigigamit na material o fabric na pigaapod nindang color. Mas madali kaya ang proseso kung nakalas na ini antes ihabi. Sunod man na pigigibo ang pagganoy. Gamit ang sarong frame na may mga pako sa gilid, pigsusuruway ang kada hiblakan color. Saka na ilalag sa handloom o ang dipedal na ekipaheng pigagamit na pang-abol. Pag all set na, pwede nang puunan ang pag-crear kan sa indang mga obra. Nagsimula ako sa maliit na pistawil. Paano niyo mo natutunan po? Nakita ko lang mga namin, nanay, yung mga kapatid ko. Mas maganda yung anak buhay mo talaga. Hindi ka mangingi sa kanila. Grade 4 pa sana si Nanay Luz kan magpuon siya sa industriya kan pag-aabol. Ngunyan, pigtutukdo niya naman ang paggibo kaini sa saiyang mga aki na sinda John Paul asin Ardine. Dakulang oportunidad daangani ini, tanganing matustusan ang saindang mga pangangaipo sa Orual daw asin mapaklase man ni Arlene ang saiyang aki. Para po din na gumaya sa akin. Dahil? Na di po ako nakatapos.
iniman subuot ang rason kung taano ta determinado sin da jeset asin padagos na pigtutulod ang hashtag support local nindang advokasya. Tanganing sa maabot na panahon, imbes na kitaan mag-import nin mga produkto hali sa ibang nasyon, mga produktong Pinoy o produktong Bicolano na mismo ang mabibisto sa ibang nasyon. Pag sinasabi sa amin ng weavers na ma'am, sana huwag tayong tumigil kasi it really helps us send our kids to school. Na parang kumbaga, yun na din lang yung nakikita kong when we started, hindi naman namin alam kung saan kami pupunta. Pero now, parang we need to keep doing this kasi ang dami nating kailangang tulungan ng families. Apuera sa mga residente kan Barangay Inapatan, Nabwa. Igwaman sin da Giuseppe nin handloom weaver sa Banwaan in Buhi. Bakuna sa ng mga tuwalya ang available sa Saindang Farm Resort. Kundi magin mga beach bag as in pouch na anas man handloomed. Pati inaan mga kagamitan na gibo sa kawayan as in pighaman man kan mga local producer. Dakulang kaugmahan man sa parte ni Giuseppe na mahiling nakasabay kan pag-uswag kan sa indang negosyo, an padikit-dikit man na paghawas sa sakit kan buhay kan lambang pamilya kan sa indang mga handloom as in bamboo weavers. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Total lunar eclipse maobserbaran at siya nabanggi. Mga kakaibang pagtubod kan mga Bicolano sa astral phenomenon na ini, aramunta sa pagtutok live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jesse, sigun sa mga eksperto, tuyong full moon o may eclipse, arog na sa nakanakatalaang mahiling at sa nabanggi, minalangkaw man ang level kan tubig sa kadagatan o nagkakaigwan in high tide. Alagad apwera ka ini, may pirang nagtutubod man na nagdidikit, ana dakop na sira sa panahon na ini, asin igwaman in iba na nagsasabing may epekto ang eclipse sa pagbabados kansarong babae. Once in a blue moon o bibihira kung mahiling kan sa tuyang mga mata ang mga nangyayari sa kalangitan, urog na tuyong banggi asin yaon ang posibilidad kan pag-uuran. Saro sa mga natural phenomenon na bibihirang mahiling, iyo ang total lunar eclipse o ang pagkulay pula kan bulan na nakatalaan na mangyari at siyan asin mapuon na mabilog pagpatakan alas 6:16 nin banggi. Kasabay kan kakaibang pangyayari na ini, yaon man ang mga pagtubod kan pirang Bicolano sa buot sa bihon ka ini. Halimbawa nag-eclipse si Daa. Halimbawa sa ano sa tungkol sa sira. Sa pagsira ano Daa. Maluyahon Daa ang makukuha. Malapit na daang mag-ano si Jesus magbalik. Ah, kapag araw ka tawag? Iyo Daa. Na anong bagay sa Bible? Kung may eclipse. Anong eclipse? Yung baga na may sumisigaw. Ang 75 anyos man na si Lola Teresita, bit-bit hasta sangon yan ang pagtubod kan sa iyang mga magurang tuyong may nangyayaring eclipse. Kaya mabrus di, pwedeng magluwas pag nag-eclipse. Taan man ko nung mata, pag nangigin, pag nag-aki, ano man yung mata para nag-eclipse. Paliwanag man ni Alfred Consulta kan Pag-asa Camarinesur, ang lunar eclipse, nangyayari tuyong nagtataraytayan sa sarong linya asin napapatahawan kan bulan asin aldaw ang planet Earth. Rason para matahuban kan shadow o anino kan Earth ang bulan asin magkausaman kan pagkulor pula kan bulan. Nangyayari po yan, yearly nangyayari dahil yearly every month ikaw kita ng full moon, nangyayari yan during full moon. So may mga lunar eclipse na dahil visible sa Pilipinas. So may mga lunar naman na partial lang o yung penumbral, yung shadow lang na ailing. Kaya iba ang mahiling mo sa moon. Pero yung total lunar eclipse talagang halos buo na namumula-mula siya. Takip talaga ang Pagtaong doon man ni konsulta, mayong koneksyon ang eclipse kung may madangog na tanog o echo, hariyo kaya ang bulan sa Earth. Mantang ang dapit man sa daipagluwas kan bados, haloy nasubot ining pagtubod kan mga gurang, alagad mayo pa nin siyentipikong eksplenasyon na nagpapatutuo kaini. Ansyertong sulamenteng epekto kan eclipse,
pati na kan full moon, iusubuot ang paglangkaw kan level kan tubig o an high tide sa kadagatan. Dahil sa gravity ng moon, kasi siya ang pinakaharani na si moon sa earth, so gravity ng moon, yun nakakahugot. Yan ang cause niya. Kaya nag-high tide. Pigkumpirmar man kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol na mayo talaga nin masyadong dakop tuyong bulanon. Attracted kaya sa liwanag ang mga sira. Tuyong full moon maliwanag ang kalangitan, kaya ang mga sira nakalakop sa naman sa kadagatan. Kumparar kun madiklom, nagpapasiring sana ang mga ini sa sarong direksyon sa may ilaw na Baroto. Alas 6:59 nin Banggi Jesse mahihiling ang maximum o ang peak kan total lunar eclipse asin madurar ininin hasta 43 minutes. Kaya ngunyan pa sana igwan naman nin mga nakaabang digdi sa Kamaligan River Park para mahiling nin personal an astronomical event na ini. Sarong astronomy enthusiast man ang nag-organisar nin free viewing gamit ang sa iyang Newtonian telescope. Kasabay kan viewing igwaman siya nin lecture na gigibuhon, tawan ang ipaliwanag sa mga jóvenes, asin iba pang mga locals digdi sa lugar, ang dapit sa natural phenomenon na ini. Jesse? Alright, Joss Mabalos, Jessica. Huli sa epekto kan shear line, pirang lugar sa eastern section kan Luzon, ang nakaka-experyensya nin mapanganur na kalangitan asin mga warak-warak na paguran. Apektado kayo niyan mga lugar sa Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Quezon, Camarines Provinces, asin Catanduanes. Sa Metro Manila, sinibapang parte ka nasyon na mamatean man ang mga pag-uuran huli sa epekto kan Easterlies na pigsasabayan pa nin localized thunderstorms. Nagpatanid man ang pag-asa sa mga posibleng flash floods asin landslides sa mga apektadong lugar. Naghatod nin tabang asin kaugmahan sa labing 400 na mga residente nin Barangay Ngaran, San Fernando, Camarines Sur, ang Philippine Red Cross katabang ang lokal na gobyerno kan Banwaan asin sarong pribadong organisasyon. Maabot sa labing 200 na food pack man ang ipinanao sa mga residente. Pero digdi, guwamanin ipinanaong hot meals, manibaybang serbisyo, siringkan libreng bulog asin libreng check-up. Nagtaong pakonsuelo man sa mga kaakian ang mga clown durante kan programa. Sigun kay Mayor Fermin Mabulo, parte inikan sa inang lakdang, nganing matabangan ang mga nasambit na residente na kabale sa mga labing naapektaran kan paglamasa kan bagyong paeng. Again po, tulungan natin ang Philippine Red Cross. Ito ay Red Cross nyo, Red Cross natin. Atin po ito, kaya nagdidepende lang naman po ang Red Cross sa mga donations, sa mga sponsors. Kaya tulungan po natin sila. Produksyon nin suka, naggibo sa tagok kan kakao, pigpupurbaran kan mga paraoma sa Pili Camarines Sur. Kun paano inigibuhon, aramunta sa istorya ni Jessica Kalinog. Suka, naggibo sa kakao? But how? Sa kamauotan na magamit gabos asin mayo nin masayang sa bunga kan kakao, pigadalan kan grupo ni Edison Petalio kan binanwaanan Farmers Community Development Association ang paggibo nin suka gamit ang tagok o juice kan kakao. Pakabaak kan bunga, piguhulog ang kakao beans o pisog kan kakao sa fermentation box na may mga labot. 40 hasta 50 kilos nin kakao ang pwedeng ilaag digdi. Saka na initatakupan asin papahinangon nin 5 hasta 7 aldaw ang mga natipo na tagok, ililipat sa garapon. Tigdi naman ini ifa-ferment nin pirang semana. Urulay yan, nagkataon na nakaiba po kita diyan, ang DA, CBCUA, DAR, DTI, tapos ini yung DOST. Pag nag-urulay po ang mga representatives kayan, kada akong nagluluwas ng mga suggestions, sabi mi, pistingon ta, apira kang tabli, igwa pa palan. Yan. Tapos, nailing mi, potensyal, igwa pa lang talaga. Tapos, nag-training, pigpa-training din kami, kan mga agency, di sabi mi, igwa pala ang mga sekretong produkto. Pag nakuha na ang tagok, saka naman papaalangon ang mga pisog kan kakao para gibuhon na tableya. Istorya ni Edison, nakasentro talaga sa pagkrear nin livelihood para sa mga paraoma, ang piguhurot na marealisar kan sa indang grupo taong 2000 pa. Alagad makapirang beses na dain aaprobaran kan mga pigraranihan na ahensya ang sa indang mga dating proposal. Hasta sa masambitan niya nin pasuba na magibo na sa nasindanin tabrilya. On that day po, nagsabi siya, sige, humanap ka ngayon ng kakao sa barangay nindo.
automatic, nagbaralon lang kami, linibot ang bilog na barangay, nakakuha kami ng 557 na puon ni kakao. Igwaman ang ganda talaga palang kakao sa binanuanan. Duman na nagpuon ang sa indang paghahanap buhay gamit ang kakao. Sa farm na ininda Edison, igwanan ni 1,200 na mga puonin kakao. Ang mga miyembro kan sa indang asosasyon, nagtanom naman kaini. Taong 2012 kan puunan ni Edison ang pagibon ng tableya de kakao. Nagsunod-sunod naman ang tabang na ipigtao sa inda kan man iba-ibang ahensya. Sa presente, ninhuli sa demand kan merkado, nangangaipuha na sinda nin 30,000 kilos nin bunga nin kakao bulan-bulan para sa saindang produksyon. En kasong magin matrayumpo ang suka na gibo sa kakao, sunod naman na tututukan kan grupo ang pag-transform kan kakao shell na magin uring o kakao briket. Yan, nagbubukas na ang kuyan avenue for marketing giraray. Kaya nagpupuon na giraray. Kasi yung nagkalapaan kami ng kakao, panto, kasi maamaning kuyan, maamaning merkado. Ngunyan, tayo na. At least, sana padagos-dagos na po ini para ang mga parauma mamati ninda na ang pag-umapalan. Kain talaga, may kwarta. Pero baka sa iba, dahil palang ninda nakuko si tamang klaseng pag-uma. Kaibanan si Carlo Abonita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Makalihis ang 12 taon puun kan enot na nag-enroll sa college ang Kapuso actor na si Juancho Trevino, opisyal na ining nakapagtapos sa kursong Bachelor of Science in Entrepreneurship. Sa saiyang Instagram, pigheras kan aktor ang saiyang graduation photo asin kan mga panahon na nag-aadal pa siya. Sigun sa aktor, taong 2009 kan enot siyang mag-adal sa koleyo, alagad na napundo ini huli sa saiyang acting career. Mientras tanto, ngunya nabanggi sa Maria Clara at Ibarra, dagos na kayang mamaaram ang karakter ni Clay sa laugkan librong Noli Metangere. Mantang sa Startup PH naman, papabayaan na ba talaga ni Tristan si Dani? Antabayanan ta ang masunod na mga pangyayari at siyan, alas 8:50 nin banggi sa GMA. Antes magtapos ang bulan ni Nobyembre, liwat na mahatod sa Indo ning kaugmahan ang satuyang Asia's Limitless Star. Sabay-sabay tang dalanon ang Juliverse Concert. Apera kay Julian San Jose, makakaibanan man niya digdi si Kapuso Star Raver Cruz. Mangyayari ni sa Nobyembre 26 alas 8 ng banggi sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City. Para sa mga maut makakuha ng ticket, bisitahon sa nang www.gmanetwork.com/synergy o ang www.ticketworld.com.ph. Madadalang ng episode na ini as iniba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaibang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso niyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, local news matters. Mga kapuso, 47 days na sana, Pasko na! Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalovieres. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi, nin buong puso para sa Pilipino. Thank you.